Hola chicos, esto es un nuevo video para mi canal y hoy no saben lo que se espera. Bueno, para mí, malo. Para ustedes va a ser bueno porque no lo están probando. Pero hoy sí tocó. Hoy voy a probar los, Doritos Dinamitas. ¿Qué son? Son Takis, pero son Doritos que lo reembolsaron así y lo pusieron como Takis. Lo vamos a probar 100%, 100%, mirá. Una banda. Bueno, compré una bolsita chiquita porque estaba más caro. Vamos a... ¿Quieren mirar cómo son los Takis? Son así de rojos. Yo lo veo más rojo, ustedes lo deben ver naranjita, pero sí. Esto va a estar que pica. ¿Ma, querés uno? Mi mamá ya se comió 2 y ya no quiere ni tocar ni comer uno. Nada. A mamá le picó un poquito, ¿o no? A mamá le picó un poquito. No es tan picante. Miren, chicos, tienen que leer lo que dice acá. ¿Dónde está? Acá. Mirá. Pica, pero rico. Pero es rico o no, mami. Es rico, pero pica mucho, No pica mucho, pica un poco, pero no lo tenés que comer así, mirá. Mi papá, por ejemplo, no tiene miedo a nada. Un día yo ya compré de esto, se agarró 2, se lo metió así. Papá, ¿cómo puedes hacer eso? Creo que agarré el más rojo, miren esto. No, me voy a agarrar otro. Bueno, es muy chiquito. Yo agarré lo más chiquito, No, ¡no! ¡Mira más! Le voy a dejar a Santi un poquito igual. Bueno, chicos, voy a comer este pedacito. Bueno, ¿cómo está el tema con tu hija? El tema del cumpleaños, ¿es cierto? Sí, pica. Acá tengo preparado jugo. ¿Cuándo vas a querer decir? Acá está Barquera, si la querés saludar. Sí, no, me parece que no quiere saludar a nadie. Se metió en un túnel donde no hay nadie, Santiago. Así que sí, se metió como en un túnel así, tipo la cocina, cancha de fútbol, sí, y desapareció. Por ahí ya está viajando a Polonia y no se dio cuenta. Por favor, avisen. Bueno, lo tengo que masticar así, rapidísimo. Porque lo pica. Sí, está complicado el tema de la hija. Pero Nicole también sabe que si dice mi hija me regalan, no hablamos. Ustedes son vivos, nosotros acá lo mismo. Además, Santi se lo va a preguntar todo el mundo. ¿Qué pasó? Si Nicole cobra para ir a un evento, invitan a la cámara, de todos los programas, deben estar todos ahí, porque anunciaron el evento con Nicole Neumann, obviamente, que es la figura del evento. Sabe que le van a preguntar, pero bueno, está bien. Ella sabrá lo que hace. Bueno, Santi, gracias. Si aparece otra famosa simpática, Chicos, y volvemos con tu pregunta. no coman de mucho, porque un día fui al cine y me comí como 3 de estos seguidos, así, mira. Tipo, agarré uno y así. Y después me vio mi mamá y estaba todo rojo. Entonces, no coman de a poquito. No, yo soy muy clara en esas cosas. Si yo me tengo que enojar con alguien, me tengo que enojar con mi pareja, ¿no? Bueno, te enojaste la medelona, y sí, obviamente, pero como que eso te va muy viejo, o sea, no, acá nada es viejo. Todo torrecito, Chicos, no saben cómo te deja el dedo, guacho. Un poco de bronca te da, porque si decís, estaba en pareja, un poco no te dio. No, obvio, a ver, no. Soy un robot, pero obvio. Tengo claro con quién hay que enojarse que hacer las cosas. ¿Te la pensaste alguna vez en un desfile? Y yo trabajé mucho tiempo en el mismo canal. Yo trabajaba
Miren, chicos. Amigos, no saben cómo tengo los dedos. Con Doman. Todo con ducha Doman. 3, No. 2, Que nos saludan. Igual 1 y así te dejan los dedos. ¿Eso no te saluda a vos? ¿Y Pepe? ¿No sos amoroso? o sea, pará, te dio vuelta la cara. Ella una vez me mandó un WhatsApp como si no le contesté y la bloqueé. ¿Qué quería? Perdón, que no. No sé, esto es lo que me pareció raro. Gato. porque Después de un tiempo me abre ¿Qué pasa? Estoy en un video. Un beso. Pero después de un tiempo, vos también no te vas a acordar. Che, Gran, ¿querés una? Mirá que no te puedo dar mucho, les tengo que dejar a Santi sí o sí. Agarré otra. Agarra 2. Chico, él es mi hermano. Le tengo que dejar a un amigo, ¿sí? Bueno, chicos, no se olviden de suscribirse en el canal, que yo Mañana no tengo clase. quiero pintarme. No se olviden de suscribirse, porque yo quiero pintarme el pelo de blanco, ¿sí? No se olviden El suscribirse. viernes lo tampoco digo tengo clase. otra vez. No sé, por el partido Morón algo así, dijeron 2 viernes seguidos no tengo clase. Este y el otro. Y el miércoles capaz, el miércoles también hay paro. Así que si saliera tampoco tengo clase. Bueno, chicos, no se olviden de suscribirse, lo digo otra vez porque quiero que se suscriban porque quiero pintarme el pelo de blanco. Ya no me gusta este color, me quiero poner pelo de blanco. Bueno, chicos, este es el video por hoy. Chao, no.